¿Qué tal, profesor? Eh, le saluda José Luis Fernández Saucedo, alumno de la Universidad UTP, ¿no? De la carrera mecatrónica, Ingeniería Mecatrónica, en la cual el día de hoy se expondrá lo que es el proyecto de alarma de retroceso de un auto, ¿no? Los integrantes son los siguientes: Juan Elvis Garay, Jonathan Elí Gómez, Jonathan de la Cruz Ingaruca y Paul Chávez Córdoba. Eh, Se realizó un proyecto con el PIC 18F4550 usando una pantalla LCD, ¿no? Un sensor ultrasónico HCE 500, no, R04, potenciómetro, un transistor BC54 CIBP, un buffer, resistencias de 330 ohmios para los LEDs y una resistencia, ¿no? Y las LEC, ¿no? Bueno, eh, este proyecto es para poder simular un auto en retroceso, ¿no? De acuerdo a la distancia programada que nosotros hemos programado, ¿no? En la programación del lenguaje C. Voy a compartir el programa en el MPLAC. Bueno, vamos a empezar, ¿no? Ahí podemos ver lo que son, ya hemos seleccionado, ¿no? El programa, ¿no? De acuerdo al Surface, ¿no? Nuestro programa principal, ¿no? Donde hemos incluido las librerías aprendidas durante la clase, ¿no? Tanto las librerías para trabajar con variables enteras, con periferias de entradas y salidas, y para trabajar con cadenas de caracteres, ¿no? Y el archivo de cabecera de los fusibles, ¿no? Incluimos también la que es la librería LCD, ¿no? Acá podemos ver los defines. Los defines, bueno, es para, bueno, asignamos, ¿no? El nombre, ¿no? Del cada pin, si tanto sea salida o entrada, ¿no? En este caso tenemos las salidas y una entrada, ¿no? Bueno, acá cerramos lo que es el arreglo para mostrar las variables en la pantalla LCD, ¿no? Las funciones para configurar el registro de inicio, la función para inicializar el timer 1, ¿no? Y la función para obtener la distancia, que son los más importantes. Y la otra función es para leer la entrada analógica que viene del sensor ultrasónico, ¿no? Del módulo ADC. Bueno, acá tenemos la función principal, variable de distancia, ¿no? El inimport, llamamos a la función de configuración de registros, iniciamos la configuración del timer 1, la función del LCD para inicializar y configurar, el ADC init, la función del ADC para inicializar y configurar, ¿no? Acá entraremos a un while, ¿no? Donde habilitaremos el canal 0, ¿no? Acá vamos a ver, ¿no? Que es el channel es igual a 0, ¿no? Bueno, acá podemos, cuando ya está iniciado ¿no? El channel, iniciará la adquisición, ¿no? Bueno, después de ello, espera que finalice la conversión, ¿no? Cargamos la variable que se va a cargar en el valor de ADC, ¿no? Lo que es el Android High y Low, ¿no? El IF, ¿no? Que es el valor del ADC, que si es igual a 0 o es igual a 0 o mayor o igual a 512, bueno, los LEDs van a estar apagados, ¿no? Y de lo contrario, van a estar prendidos, ¿no? O sea, pasan el valor de 512, ¿no? La distancia para obtener la distancia, ¿no? Cargamos la variable de distancia con el valor de distancia capturado en el sensor, ¿no? Luego en SpringF, LCD buffer, cargamos la variable de distancia con formato LCD buffer. Luego de esto, presiona el cursor de la columna 0 y fila 1 y mostramos el valor en la pantalla LCD, ¿no? Recordemos que son 3 posiciones o 3 distancias de acuerdo a cada LED. En la distancia corta, podemos ver que cuando esté de 0 a 30 centímetros,
se activará, ¿cómo se llama? El LED, ¿no? El LED rojo, ¿no? Y cuando esté en una distancia de entre 30 y 60 centímetros, se activará el LED número verde, ¿no? Eso lo vamos a ver justamente en el Proteus, ¿no? Luego en el IF, que es la distancia de 60 menor o igual a 100, la distancia será, en la pantalla LCD saldrá el mensaje distancia larga, ¿no? Y si pasamos los 100 centímetros, nos va a arrojar por configuración que está fuera de rango, ¿no? Acá podemos ver lo que son las funciones de registro de inicio, ¿no? Donde configuramos los tris C, D y B, ¿no? La configuración del pin RC es como salida digital, el C es como entrada digital y el tris D que es para el LCD, ¿no? La configuración en el puerto B, la salida digital, inicialmente en el puerto estará a nivel bajo, ¿no? La función de configuración del timer, ¿no? El timer trabaja a 16 bits por la cantidad de datos que tenemos, ¿no? Si recordemos, si trabajamos en cero, es menor capacidad de almacenamiento, ¿no? Acá el prescaler lo hemos configurado como temporizador, ¿no? Como vemos acá con el interclock, ¿no? Luego de ello cargamos el registro TMR1 con el valor de 0 para hacer el temporizado del timer, ¿no? Acá tenemos la función de la distancia, ¿no? Podemos ver el nivel alto pin RC, retardo de 10 microsegundos. En el pin trigger podemos ver el nivel bajo del pin RC0, ¿no? Esperamos mientras que el pin SC1 sea igual a 0, activamos el temporizador del timer y esperamos mientras que el timer 1, ¿no? Se ponga en 1, ¿no? Cargamos la variable timer 1 con el valor del registro TMR1. El tiempo es en microsegundos, ¿no? Podemos cargar los valores de las variables del timer, ¿no? Como podemos ver, ¿no? El valor de distancias es centímetros, la fórmula aplicada para los microsegundos, ¿no? 117.6 microsegundos equivale a 2 centímetros. Valor de distancia en centímetros, ¿no? Y bueno, acá podemos hacer el valor de la distancia en centímetros, ¿no? Reiniciamos el valor de variable de duración. Acá podemos reiniciar el valor. Si el timer no está en cero, valor de registro TMR1, ¿no? Bueno, acá ya retornamos, bueno, a la programación, ¿no? Y pues estos son para pues los ADC, ¿no? Recordemos que los ADC en la programación es para poder convertir las entradas analógicas a digitales, ¿no? En el potenciómetro, en este caso, ¿no? De los LED, ¿no? Acá en LAN VIX Channel 0 habilitamos el canal 0 de la entrada analógica, disculpe, que llega del sensor ultrasónico. Habilitamos el RA4 como entrada analógico y el resto de entradas salidas digitales. El valor del PSG con 5 voltios y tierra, ¿no? Y la justificación a la derecha. Bueno, acá ya prácticamente estamos, toda esta es la programación. Luego de hacer la programación, bueno, como ya todos sabemos, realizamos la compilación, ¿no? De todo el programa realizado y grabamos, ¿no? Grabamos toda esta parte que está acá, que es la programación, para poder introducirlo en el PIC 18F4550. Copiamos, ahora vamos a empezar a compartir el programa, ¿no? Ahí como ver el programa. Un momento. El programa está en... Bueno, acá podemos ver, ya está cargado el programa, ¿no? Ahí lo había cargado. Lo vamos a poner a hacer la simulación, ¿no? En este caso, ahí podemos ver que la distancia, contamos con todos los instrumentos todos los dispositivos, ¿no? Que son el potenciómetro, que es para
poder controlar los LED donde se comporta como un switch on-off para activar los 4 LEDs de retroceso. Si el valor del voltaje es de 2.5 voltios, que equivale a un 50%, es para deshabilitar los LED. Y si es mayor a 2.5 voltios, se prenden los LED, ¿no? Para hacer la simulación. El siguiente dispositivo que hemos usado es, bueno, la distancia, ¿no? Ya recordemos que rojo es menor a 30, amarillo menor a 60 y verde de 60 a 100, ¿no? Y ya si pasa el valor de 100 es fuera de rango. Acá también tenemos el sensor ultrasónico. Es la alarma de retroceso, la cual emite ondas sonoras, donde tiene un sensor de emisor y receptor de la onda. Y el timer 1 calcula el tiempo de la emisión y recepción de este sensor ultrasónico. Sus pines, el TR, que es el trigger, y el SC, el hecho que emite y resecciona la onda, ¿no? Tenemos la pantalla LCD, es para visualizar toda la programación, donde los pines RS que vemos acá es para lectura, y el RW para lo que es la escritura, y el enable, ¿no? Para habilitar, ¿no? Todos estos 3 pines son de control. Los otros 4 pines, ¿no? Que son los 4 bits, son de datos, ¿no? Para donde envía la cadena de caracteres, ¿no? Después de eso, ya podemos iniciar, ¿no? Si yo tengo un auto en esta posición, eh, como distancia larga, ¿no? Y quiero empezar a retroceder, ¿no? Activo mis LED, ¿no? Activo mis LED, eh, regulando el voltaje. Ahí aprendí, ¿no? Prendí mis LEDs diciendo que estoy en posición, o estoy advirtiendo a alguien para que voy a empezar a retroceder. Entonces, luego de eso, yo en estos momentos inicio la simulación del retroceso del auto, y por ende mi sensor ultrasónico empieza a detectar ¿cómo se llama? Ese movimiento, ¿no? De acuerdo al reflejo del auto. Entonces, yo empiezo, ahí estoy en distancia larga, como vemos, mayor de 100, ¿no? Ahí es distancia larga, ¿no? Entonces empiezo a retroceder. Retrocedo, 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 y en valor de 60 ya me está diciendo que estoy a una distancia media, ¿no? Entonces sigo retrocediendo, simulando mi sensor ultrasónico, ¿no? Y ya ahí, en 30 centímetros, la cual me va a informar de que ya estoy en una posición rojo, ¿no? Es similar a un auto, ¿no? Entonces, eh, ya estoy a punto de colisionar, ¿no? Y si quiero adelantar, entonces desactivo mis LEDs, ¿no? Desactivo mis LEDs, como informé, como dije en el programa, menor a 2.5 voltios, se desactiva, ¿no? Y empiezo a adelantar. Adelanto, ¿no? Paso al media, y luego ya estoy en posición larga. Y recordemos que también en la programación existe lo que es cuando estoy fuera de posición de 100 centímetros, él por programación, entonces me va a salir un mensaje, ¿no? Fuera de rango. Acá están las entradas y salidas analógicas, ¿no? Digitales y entradas. Esta que está acá es la entrada analógica que viene desde el potenciómetro, ¿no? Recordemos que esa entrada analógica es de 5 voltios y de 0 a 5. Y en lo que es en la salida del sensor ultrasónico también está como entrada, ¿no? Bueno, profesor, eh, esa es la exposición con respecto a nuestro proyecto del grupo de Juan Elvis Garay, Jonathan Eli Gómez, Jonathan de la Cruz Igarunga y Paul Chávez, ¿no? Yo, con esto ya me paso a despedir, y bueno, esto sería todo, profesor, con respecto al laboratorio número 2. Gracias.